Ngena la. Phuma la. Woza la. Shona apha, shona apha, shona apha. Shona apha, Mawuta. Enhla nasezantsi eNingizimu Afrika, umhlaba wonke jikelele. Ikuphi nakuphi la ulalele khona, uhlezi khona kamnandi nganza kwethu, uyabukela uhlelo lwakho iThunjana Production. Awu nganza kwethu, ohlelo lakho la sithi khona sihleza kogwansile nganza kwethu, liyozilahla kunina suka madoda, sangena sagulukudela ngempela, sathi phihli phohlo phihliza ngamabili ngamathathu. Uyawazi ukuthi abiza malini amaqanda esitolo we mahlalela. Angena kamnandi kanjalo nganza kwethu, mina inkunzi yokubekwa suka madoda, uJojo Manqosho kade ihlabu yabholokoqa. Endlini kwethu kwamntayihleka la ngudonsa khona nganza kwethu. 17 imizuzu lishayela ihora lesine, liyozilahla kunina. Shayisa lothi ngishaya indesheni ngithi nje molo mhlobo wami. Sanibonana emakhaya ngamakhaya kuzo zonke izindawo, ecansini, esikhunjeni, embhedeni wakho, ubutsega-tsega embhedeni, ubunafonafa noma uhlezi kosofa, noma uqhiyama ulalele nganza kwethu ngedatha lakho nje, noma uhotspotile. Sawubona. Igama lami uFezi Sivumelwano Agreement ngakwaZulu. Ithunjana lokamasondo umfoka sombese sika sopheqeza msikembe sewakhe Peter koPeter wethu amantombazana umdala nqaba yembubo kade sakubona. Mazukulu kamaplaza engcwele bathi usilinga abantu njengosathane, maphuma njengelanga mkhonode kade nasidubulo. Singeze zasha uthwalofu phezulu kwaTshelide. Yebo mathabathebana oshaya inkonjane egqumeni yokunanela iphondwane nondatshela avuma ugedla kwalasogedleni uqaqeqiqequ ugqinsela kamqasa ubhobhomzi uthe inkulu engaka kade adamu nonhlahla. Asha! Ngena kanjalo ngenza kwathi ungangena ngigulukudela ohlelweni lakho la esithi khona sikleza kogwansile. Ngizokuphathela lona inganza kwethu kuze kuyoshaya lesi sikhathi ngoba umshakushile siwa madoda ibhodo lasehhotela. Sibondwe sayeka sabeka iphini ngaphezulu. Shows my kettle. Ipho ithathayo inganza kwethu, akukuningi inganza kwethu osize ngakho la ohlelweni lakho namhlanje. Siyangena siyakhulukudela ukuzokubingelela nje nganza kwethu, akukho kutheni mase sishiya umlayezo wodwa nje nganza kwethu wokuthi nanku umlayezo: hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Hayi sengikhulumile ngiqedile nganza kwethu, uyothatha nawe ubeke ubekelele, uthatha ufake engqondweni yakho uhambe uyohlaziya uma ufuna ukuhlaziya. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni nganza kwethu, ngoba umzali wakho uyena uNkulunkulu wakho wokuqala. Uyena oyomfica ephethe isikhiye sokukuvulela umnyango wezulu nganza kwethu. Awazi ukuhlonipha umvele kuqala, uthi uyasonta noma wenzani uyalandela, kodwa ubungamhloniphi umzali wakho. Akuyena uNkulunkulu wakho wokuqala ombukayo emhlabeni owakuletha. Besize ngalowo mlayezo nje nganza kwethu, akukuningi ukuthi hloniphani webantu abasha ukuze insuku zenu zande ezweni. Ngiphuma kanjalo nganza kwethu, ngiphuma ngiyakhulukudela, ngiyahlehla, ngiyanyelela suka madoda. Inkunzi yokubeka uJojo Manqishe, nini inkunzi kwabo endlini kwamntayihleka. Yini ithunjana leli? Hawu ningasivaleli ngaphandle nganza kwethu, sivuleleni siyanqonqoza sithi qoqo. Sicela ukungana. Bye bye. Sengihamba ngiyaphuma kanjalo nganza kwethu, ngiphuma kamnandi kanjalo ngawo umgqumushelo suka madoda. Entabeni nje lokhu ngithi cofa cofa lapho mafutha omdlwana. Bye bye.